Merhaba arkadaşlar. Şimdi size birbirine yakın kavramlardan bahsedeceğiz. Nedir bunlar? Şimdi ozon tabakası incelmesi, küresel ısınma ve asit yağmurlarından bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle ozon tabakası incelmesi dediğimiz olay nedir? Şimdi önce ozon tabakasının ne olduğundan bir bahsedelim. Arkadaşlar ozon tabakası dünyamızı burayı kabul edersek, dünyamızın dışında hava küre dediğimiz atmosfer var. Atmosferin dışında ozon tabakası denen bir tabakamız var. Ozon tabakasının görevi nedir arkadaşlar? Şimdi bizim güneşten ışınlar geliyor. Arkadaşlar güneşten gelen ışınların hepsi o kadar masum değil. Mesela UV dediğimiz ultraviyole ışınlar var. Bunlar bizler için çok tehlikelidir. UV ışınları ya öbür ismiyle mor ötesi ışınlar. Şimdi bu ışınlar canlılar üzerinde mutasyonlara yol açabilir. O yüzden bu ışınların dünyamıza ulaşmaması gerekiyor. Dolayısıyla güneşten gelen bu UV ışınları ozon tabakasına çarptığı zaman ne yapıyor? Geriye yansıyor ve bu şekilde ozon tabakası güneşin zararlı ışınlarının dünyamıza ulaşmasını engelliyor. Ama bizler ne yapıyoruz arkadaşlar? Klima gazlarında ondan sonra kloroflorokarbon dediğimiz yani deodorantların içine kullandığımız gazlarla bu ozon tabakasını ne yapıyoruz? Şöyle inceltiyoruz arkadaşlar. Bu incelme sonucunda ne yapıyor? Bu gazlar, bu ışınlar dünyamıza ne yapıyor? Ulaşıyor. Ve bunun sonucunda da canlılar üzerinde önceden kestiremediğimiz mutasyonlar meydana geliyor ve sonuçları ağır oluyor. Şimdi bunu geçtikten sonra arkadaşlar gelelim şimdi küresel ısınmaya. Küresel ısınmayla ozon tabakası birbirine karıştırıyor. Arkadaşlar küresel ısınmaya sebep olan gaz karbondioksit gazıdır. Yani biz buradaki aşağıda çektiği gibi ne yapıyoruz? Karbon salınımını yani karbondioksit biraz fazla atmosfere saldığımız zaman ne oluyor? Olay şudur. Şimdi güneşten ışınlar geliyor. Bunlar normal ışın olsun. Buradaki UV ışınlar değil. Normal ışınlar geldi arkadaşlar. Ve bu ışınların bir kısmı yeryüzüne çarptıktan sonra ne yapıyor? Uzaya geri yansıyor. Tamam. Ama karbondioksit miktarı arttığı zaman şöyle bir olay gerçekleşiyor. Burada dünyamıza çarpan ışınlar buradaki karbondioksit tabakasına tekrardan çarpıyor. CO2 diyelim buraya yazalım. Ondan sonra tekrardan ne yapıyor? Dünyamıza geri gidiyor. Yani içeriye giren bir ışın sürekli geri yansımalar sonucunda arkadaşlar dünyayı giderekten ne yapıyor? Isıtıyor. İşte biz bu olaya küresel ısınma diyoruz. Küresel ısınmanın sebebi neymiş? Karbondioksit gazı. Buradaki ozon tabakasının incelmesine sebep olan gaz ise kloroflorokarbon dediğimiz gazlar arkadaşlar. Şimdi gelelim asit yağmurlarına. Şimdi asit yağmurları da yine aslında küresel ısınmayla alakalı. Ama burada ekstradan 2 tane daha gazımız var arkadaşlar. Şimdi bizler ne yapıyoruz? Fosil yakıtları kullanıyoruz. Yalnız buradaki kalitesiz fosil yakıtları kullanıyoruz. Yani kömürün biraz da adisini kullandığımız zaman, burada yaktığımız zaman arkadaşlar atmosfere NO2, SO2 ve CO2 gazlarını salıyoruz. Ve buradaki NO2, SO2 ve CO2 gazları havadaki su buharları ile tepkimeye giriyor ve yeryüzüne ne yapıyor arkadaşlar? Böyle asit yağmurları olarak ne yapıyor? Dünyamıza iniyor. Tabii ki bu asit yağmurları sadece canlılara zarar verdiği gibi aynı zamanda işte otomobillerimizin boyasına zarar veriyor. Ondan sonra işte evlerimizin boyalarına falan zarar veriyor. İşte heykellerin, mermerleri ne yapıyor? Zarar veriyor arkadaşlar. Bu şekilde yıkıcı bir etkisi var. Daha yoğun olduğu zaman arkadaşlar canlıların yaşamını ne yapıyor? Tehdit edebiliyor arkadaşlar. Evet. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.